Ngwaneso ya ratehang, ke a o dumedisa ka lebitso le matla la Morena rona Jesu Kriste. Ke tswela pele le wena ka thuto e re ntseng re tswela pele ka yona, thutong ya mareka. Re ntse re tswela pele ka efankgedi ya mareka nna le wena, hore re utlwisise ditaba tsa rona tse amanang le efankgedi ena. Dithuto tse tharo tse re fetileng ho tsona, re ne re sheba ditaba tsa qaleo ya yona, ka re ke ditaba tse ka nqane tse etsang hore motho o tsebe pele ka buka ena ka efankgedi ya mareka na e entswe jwang, e ngotswe hobaneng, sepheo sa yona ke ne le eng, jwalo ka ha re ne re etsa jwalo. Ka jeko lena ke kopa hore re qetela temana ya pele ya kgaolo ya pele. Temana ya pele re tla e qetela, le wa hopola hore ke qetetse moo re neng re sheba karolwana e qalang ya temana yana eno ya pele, moo ho neng ho bua ka tshimoloho ya efankgedi. Ya ba re bua ka lentswe lena efankgedi, hore na efankgedi ke horeng, lentswe eo le reng. Ka ba ka siya potso e ileng ka re na hore lenyeloi ke horeng. Ga re ha ho phoso ha motho o ka re efankgedi, ha ho phoso hobane ke angelion, e leng hore o tla utlwa mantswe a reng evangeli kapa motho a re efankgedi, ke ntho e le nngwe yona eo. Mme re ne re re ho na le mantswe a mabedi mono, ke ntho e ntle ke bokgabane, ke molemo. Ka lentswe leno eo le bolela molemo ho molemo. Mme jwale ha eba ho thwe angelion, ho ke message, ke molaetsa o molemo. Jwale temana eo ya pele e tla re ha o e bala jwale e tla re tshimoloho ya efankgedi ya Morena Jesu Kriste, mora wa Modimo, ya Jesu Kriste mora wa Modimo. Ke kopa re rapele. Ntate Modimo, re ntse re ithuta lentswe la hao, re bala lona ho le utlwisisa, re leka Modimo wa rona hore dikelello tsa rona di lemohe sena se ngotsweng ke mohlanka wa hao mareka. Re tataise moo re leng teng, o re thuse ntate ho utlwisisa ditaba tsena tsa hao tse ntle tse molemo. Re leboha ntate, re kopa tsena ka Kriste mmoloki ya bokang jwale le mehla sena bofelo. Amen. Ke leboha mmamedi. Tsatsing lena ke tla rata hore re phethele temana eo ya pele, kgaolo ya pele, temana ya pele, kgaolo ya pele, temana ya pele. Tsatsing la kajeno re tla leka hore re e phethele, mme ditaba tsa rona di tloha hona moo re buileng ka teng, re efankgedi ya tshimoloho ya efankgedi ya Morena wa rona Jesu Kriste, tshimoloho ya efankgedi. Re bua taba tseo jwalo, tshimoloho ya efankgedi ya Morena ya Jesu Kriste. Jesu Kriste, hore Jesu Kriste ke hore ke dintlha difeng tse re tshwanetseng re di ele hloko ha re bua ka taba ena. Dintho tse re tshwanetseng hore re di ele hloko ha re fika tabeng ena ke hore Jesu e ne le lebitso le neng le le teng ka hara nako yana eno, ka hara Bajude. Ha se hore ke lebitso le neng le siyo. Mabitsong a Bajude ho ntse ho na le lebitso lena Jesu. Kriste ke lentswe la Sekgeriki le bolelwang ha le bolelwa ka puo ya Seheberu ke Mesia, empa hantle hore Kriste ke ho bolela motlotsuwa, ke lentswe le bolelang motlotsuwa, the anointed one, motlotsuwa. Tlotso e ne etswa marena, mme le yena Jesu mona ho tloha ha hlafela ba mmona, ba ile ba bona e le ya loketsweng ke borena.
ya santse a tla a besitswe borena, mme bana ba supa hore taba ena e ne supa hore ha ho thwe Kriste, ho no thwe Jesu, ha no thwe Jesu, ho no thwe Jesu Kriste, Jesu morena, hobane a ena le tlolo a tlotseditswe borena. Hore Jesu Kriste ha se supa lebitso le fane. Seo Mareka a neng a se bolela mona ke motho ya bitswang Jesu, e lebitso la hae leng Jesu, ebile ke yena eo e le motlotsuwa. Enwa ya hlahileng, ya teng, e lebitso la hae leng Jesu, ke Kreste. Ka mantswe a mang, ke motlotsuwa kapa ke Mesia, yana yane e se la lebellwa hore ho tla tla ha lebellwa ke Bayahudi. Ehlile ka nako yana eno, wena mmamedi, wena mmohi ya motle, Bayahudi ba ne ba lebelletse Mesia ya tlilo ba lokolla. Ba ne ba le tlasa puso ya Roma. Kgatello eo ba neng ba le ho yona e ne le boima haholo. E le setjhaba sa Bayahudi ne se imetswe haholo, se imetswa ke dikgafa, se imetswa ke ntho tse ngata, tsamaiso e ne le boimanyana haholo ho bona. Mme mmuso wa Roma ba ne ntse ba rapela ka nako tsohle hore na ebe re ka etsa jwang hore mmuso ona o tlo qetelle o sena matla na. Yaba ho hlaha taba ya hore ba lebelle Mesia, ba ntse ba lebeletse le Bayahudi hore ka letsatsi le leng Mesia o tla fihla, a tla ka ntwa, a fihla hlole bao ho thweng ke dira tsa bona e leng ba Roma. Hona jwale rona re se re tseba, nna le wena, hore re fela re lokolotswe kapa re pholositswe. Re bile re phositswe ke Modimo ka Jesu mora wa hae. Ha pholosa Bayahudi fela, empa le rona bao re leng baditjhaba o re pholositse. Pholoso eo ya Jesu ya tlileng e le Kriste, a tlileng e le Mesia, re nkile e teng ho rona, le rona re nkile pholoso yona eo, re le batho bao re leng baditjhaba. Empa ba bang ba Bayahudi ha ba nka pholoso eo, ha ba nka le ditaba tse molemo ho bona. Ha ba bona Jesu, ha ba ka ba bona ya tshwereng ditaba tse molemo, ha ba ne ba shebana le yena. Bana ba bona e mong motho fela ya tlileng, ba ra eno ke mora wa Maria, eno ke mora wa Josefa, jwalo fela. Rona re a tseba hore ha re a pholoswa ka ntwa, re a tseba hore re a pholoswa ka ntwa, empa ke ka ho shwa sefapanong re pholositsweng. Hape re se re tseba jwale hore pholoso ya rona e bohlokwa hobane yona e re lokolotse matleng a sebe ka bosona. Ke taba e kgolo ena, haholoholo mono temaneng ena ya pele, moo ke itseng tse ha ke qala ke la ka tshimoloho ya efankgedi ya Jesu Kriste, ke moo ke ne ke hlalosa Jesu Kriste. Empa jwale ha e felle mono, e re mora wa Modimo, ha re ye pejana re ke re shebe taba eo. Ha Modimo a nthusa tsatsing la kajeno ke hore temana ena re qete ena ya pele ya Mareka, temana ya pele, kgaolong ya pele, temana ya pele, re tla be re qetile. Ha ke tsebe, ke a kgolwa o tla ba le hona hore ka nako e nngwe o amohele dipotso tse nka o etsang tsona. Mora wa Modimo. Jwalo ka ha Mareka a ngotse ka morao hore Jesu a shwe sefapanong, hobane ditaba tsa Mareka, efankgedi ya Mareka o ngotswe ka morao hore Jesu a shwe sefapanong.
a be a tsoe sefapanong ka letsatsi la boraro, a tsoe mabitleng, o tsebile hore ke hobane e le Morwa wa Modimo. O tsebile hore Jesu o tswile bafung hobane e le Morwa wa Modimo. Mme bothata e ne le hore ba neng ba kopana, ba bang ba bona ba ne ba kopana le bona, ba ne ba sa tsebe nnete ena hore ke Morwa wa Modimo. Ke bona bothata bo neng bo le teng. Ba bang ba ne ba hlile ba sa tsebe hore na ba tla reng ka Jesu. Ba bang ba ile ba kgolwa ke matla a hae, empa ba re ke eng ha e ba na le matla ho ba bobebe hakanakana hore a thagiswe, e be ne ha o romellwe le lebothohadi la sesole mahodimong ho tlatla mo lopolla na. Mme ba bang ba ileng ba dauta, ba ske ba ela hloko tabena ya hore ke Morwa wa Modimo. Ba bang ba ne ba bua ka yena ba re, taba ya pele ba ne ba ruri enwa ke motho ya lokileng, ya rometsweng ke Modimo ho bona. Ba ne ba mo paka jwalo ba re, Morena Modimo o re file motho ya lokileng. Motho enwa a lokileng o rometswe ke Modimo hore a tsamaye hara rona. Taba bobedi, ka letsatsi le leng, ha Jesu a ntse a tsamaya, a fihla bakeng sa Caesarea Philippi. Ha o re Caesarea Philippi ke sebaka se ne se bitswa ke Philippi wa leloko la Cesare, e le ngwana wa moreneng. Ile ga ba le moo ka letsatsi le leng, Petrus a mo bolela phatlalatsa, a re o Kriste, Morwa wa Modimo. E ne le ha Jesu a na botsa hona batho ba re ke mang, lona le re ke mang. Potso eno ha a re lona le re ke mang, ile ba thatanyana haholo, empa Petrus a tla ka karabelo a re o Kriste, Morwa wa Modimo. Taba ya boraro e re ka ra buang ka yona tabeng ena ya hore ke Morwa wa Modimo, ka morao ho tsholo ya moya o halalelang, Bakreste ba ile ba hlokomela hore enwa e ne se molopolli fela, empa hape e ne le Morwa wa Modimo. Ka morao ho tsholo ya moya o halalelang, ha moya o halalelang o tsholoha, o tla hara bona, ba ile ba ba le qeto le ho elellwa nnete ya hore enwa ke yena ne se molopolli fela, empa hape e ne le Morwa wa Modimo. Ke Morwa wa Modimo ka sebelebele. Mme Mareka o ngola evankhedi ena ho supa yona taba yona eo, e leng hore o betse o fumana sepheo sena ka se bolela hona mona hore jwalo ka hore re badile temana ya pele, kgaolo ya pele, jwale e hle taba tsena di hona mona, e le hore re qalella ha jwale o tlo utlwisise sepheo sana sa hae sa sengolang hore Mareka o ngola evankhedi ena ho supa yona taba ena hore ke Morwa wa Modimo. Ngwaneso, ke kopa hore re tle re emise mona, e leng thuto ya rona ya bone ka jeno lena. Ke kopa hore re tle re ye thutong ya bohlano, mme ha re ithuisa yona, sheba temana ya boraro le temana ya bone le ya bohlano ya kgaolo ya pele ya Mareka. O hlonne o itukisitse yona, ke tla tla ka pelenyana haholwanyane ka yona temana ya boraro, ya bone le ya bohlano. Morena be le wena, ha re rapele. Ntate ya halalelang, re ntse re ithuta lentswe la hao, re ithuta ditaba tsa hao, re bana ba hao, o re thuse ka bohlale bo lokelang. Kgotso ya Morena e be le rona, ka lebaka la Jesu Kriste Morena le mopholisi wa rona. Amen.